Vai! Ok, e anche questa polka è andata.